Nyamira se mwatu tumete asichingo ruchigo ika tuatemere. Amangana marioga sumbweta abantu na igure a fund kabeka 100 million na ndo mutinyo taraera komentanda another 200 million so that kilo mwaka tuamenda uchie fund igonya getarte yote wana tebwatiriogo kara marioga okea baota kurua se fund Nyamira baewa na nengo boja bantu baito mucho ili mwenzi sha kara kwa irwa mariogo chifomu checho yuwa sha ya fund chibesecho so that ye fund ya gendera okaraki komendaka igo magana mariogo karake to ya address ebintu ne binge serikali ya address chibara tuakora nkega togenderete county nene na ende bare ndio siatigara ndoto ila ne phase 2 mo baisa go chana ndoto ila ne phase 2 ntona korabia chinchera amangana ICD abantu murata na alete ngori kwanko bae chai bamanyeti ero ngori yenye bwata madini igere beta kubwecha umwana narora alete garbotuko otara agerete wano ga goje skuro nyora karogori ga kenienda onya chinguru chosoma nere mambia abo monto ekiara gete to introduce ngori abanafunzi bange rusarasini wono ujakero mutinyo komi baiki wikira bono bamendire ruine babeire 34,000 yomu weti abana baronyo basirire mama naenda sinasari digital learning tuabekira abana to Australia with 210 schools etamu ina itoko school chonspi abana kibale nasari bana ko batege ndo bamanyangaki aotumia computer na mange serikali yakora ntakuone bone kiani maito mwarosire lakini mumanye mbarba gotena na iriba tena hobe Nyamira ngeyo kende ngeyo kagendereta wane yotoraire nando mondo abao kwana mbarba tana woje miako 15 bana wojaka no kwana senjo bwato munwa unora nyoro mondo tenena asenja bwato munwa umwana oyo ngakiwana mwamulo ko oyo nari gete gazi agatama oyo goro kumoenga gagoteba sera abantu bonse ero monyene oyo mutoma tadende tibesa begene echicho gosera na chiechi gabana chichori tiyebi ndobire artificial bwana anyanero ngori anyanecha yanendagera ntoacha ngete igana boko chao muchoba gokima sasa teko babuya twanda bilero na ntwa kwane bindu tanyare kana kamoranje tigato bakore gazi nechinguru chons nyagata ne twa gate mo igora omwako yo ngwega to equipment nende ansegas ibintu byonse tawakora siyagetari toigore kerokan toigore tegesima machuriyati nyangena toacha chinyinge goja pakechaji tayomego na kerobere ga yomwamo ne chinenda ndera go expand igatu sabele tutware chinguru chokoregas ase skuru mumesikia iko furugu kwa mashule. Naomba wasasi, naomba kanisa tuone vile ya kuongea na watoto yetu, kwa sababu sisi tukitoka tutawacha ndio viongozi wa kesho. Tuwaweke laini wakuwe na mwelekeo sawa sawa, tusiachie walimu peke yake. Na manganande achikora chigoja byamaro mwangada chikora nimbakora ningendera gukora gasi n'ekyo mwako goja mwamanyanga ki
kuro obaga chikura mwagure lakini abari bako na gutene gocha amuzwe kanara ageri abantu kuro abaka gakonga paka moyo njebweka ya baro bagocha wakarabishe mora mamondo honde tiganera ache osengaki abagara abantu bande bakawuchiaria nonde ochiaria abatigara na nchimbwetero. Asante sana ase amangana andonsi twakuwa na majogo nabo all the time na nden ntwegazi tekubakoregazi mongina arare buya abamwaru sabari are mogende buya na ndi moike buya mono.